Hello guys! Naku, gusto lang po natin shoutout ang Roberto Official TV. Naku, mag-subscribe na po kayo. Hit all the notification bell. I-like nyo po. I-follow. Naku, lahat-lahat po gawin nyo na. Ang hindi po mag-follow o mag-subscribe, walang masayang love like. Salamat. Hello guys! Naku, gusto lang po natin shoutout ang Roberto Official TV. Naku, mag-subscribe na po kayo. Hit all the notification bell. I-like nyo po. I-follow. Naku, lahat-lahat po gawin nyo na. Ang hindi po mag-follow o mag-subscribe, walang masayang love like. Salamat. Hello guys! Naku, gusto lang po natin shoutout ang Roberto Official TV. Naku, mag-subscribe na po kayo. Hit all the notification bell. I-like nyo po. I-follow. Naku, lahat-lahat po gawin nyo na. Ang hindi po mag-follow o mag-subscribe, walang masayang love like. Salamat. Hello guys! Naku, gusto lang po natin shoutout